Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Mapuuna po kita kang pagnubina kin Nuestra Señora de Salvacion. Maluhod po. Sa ngaran ka na maasin aki pati ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Pagsulsol ning kasalan. Kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo asin tao man na totoo. Kagibo asin kagtubos niya mo. Nagsusulsol akong gayo ning tudok na pagsulsol, ning pagkasala ko sa imo, huli kan sinanglitan na pagka-Diyos mo, asin huli tanamumutan ta ka, urog sa gabos. Kaya naguhulaw na ako ning totoong paghulaw, ning dai na pagkasala liwat, asin ning paglikay kuman sa mga pag-alaman, asin gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw man ako ning pagkumpisan, asin ning pag-utog kuman kan mga penitensya na itinutugon sa ko ning pagkukumpisanan kong pali. Tara kaguranan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko asin ang mga gibo ko, pati ang mga sakit ko, tabayad ko iyan kan mga kasalan ko gabos. Asin nananarig na gayo ako kan pagkahirap mong daing kasagporan. Ta ipapatawad mo sa ko iyan, huli kan mahal mong dugo, pating kan pagagadan mo sa krus. Asin ta itatao mo sa ko ang mahal na grasya mo na iyo kong ikalikay sa maraot asin ikapagdanayon sa marahay sagkot sa pagkagadan ko. Amen. Himno. Bukahon mo, Senyor Diyos, ang musod niya mo gabos, sa pag-umaw mi pagbantog, kangaran mong nangungurong. Ang puso mi hugasan man kan ditang mga kasalan. Ano na una siring man sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo ang puso ni mga tao, sa pagkamuot sa imo, kan pangatsi ni Rosaryo. Kan maliputok mong ina, si Berhen Santa Maria, asin papagkaniko ang magdangog ang pag-agaga. Ang samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus, sa atubang mo mabantog sa gabos pang mga matanos. Huling kasanto-santusan, ang aking mong sinanglitan. Pagka-Diyos kasarukman, ni Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay, asin nagahadi man. Sagkod sa daing kapanyunan, asin daing katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw, o daing kasagkura na ilaw, ama ka kan ikaduwang persona, ilaw na sinanglitan. Sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan mi ni daing katapusan. Huli kan pagwaras mo, patin pagbugta ki Maria, na totoong ginibo mo na pinagkaniguan na kamahalan. Liwanag asin kahalangkawan sa pagkainang totoo, kan bugtong mong aki. Inang kasantos-santosan asin bantog na esposa kan Espiritu Santo. Magdalita ka, mahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya ning kaguran ng tang Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito asin mga irihiyas na makamidbid kan totoong karahayan. Patin ikahirak mo sa muya ang samong hinahagad kay ning novena kung makakanigo sa mahal na Diyos asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Dalit. O malinigo na prinsesa, aki kan Diyos Ama, pinagtaratarakan ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong kang Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinakaurog sa mga babae gabos. Pagumawa ng Diyos Ama, asin Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, ngunyan, asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. O kabanal-banaling Berhen Maria, mantang ika ang pinagpagkanigo na inakan aki kan Diyos, na daing kasagkuran na itinaos sa imo ang pagkamidbid asin kaliwanagan, na ikinaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, na paliwanagan man kami, ngunya na buhay pa, asin sa oras ni sa mong pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat, ikatubang niya mo sa mga kaiwal ni sa mong kalag. Tanganing dai kami mapanguyog o madayaan kan sa indang mga pagsugod, asin magsari giraray ang sa mong pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imo mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O palada na Maria,
esposa kan Espiritu Santo, pinagpataratara ka ni Simeon at ni Ana, inumaw kan daing siring kan mga pastores sa Belen, malinaw urog sa salmin ang sa imong pagkaberhen. Pag-umawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan isin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O kaguran ng nyamong kasanto-santosa na Berhen Maria, pinili ka nin Diyos na daing kasagkoran, nakikimahira kami sa imo na daimo kami sohayan sa oras ni samong pagkagadan, na iparayo mo sa mo ang tibaan ng kapangyarihan nin samong kaiwal. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos siyaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, as inorog pa karahayan sa iyong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O ina kan Diyos, aki, babaeng urog kabini, paggalang man ibinati ni Isabel si Mungani. Ikaan urog kapaladan sa gabos ka ining kinaban. Pinili ka na iidkan kan aki kan Diyos na mahal. Pag-umawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Berhen Maria, huli ta ika ang piniling esposa na namumutan kang Espiritu Santo, asin ta pinakapano kaning grasya. Siring man na ikahirak mo sa oras ni samuyang pagkagadan, na ipagwaras sa kalagnya mo ang mga mahamison na pagkamuot, tanganing humami sa samo ang tibaad ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos siyaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, as inorog pa karahay ang sa iyong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamipi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O simbahan na mapalad nin Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ika ang ilaw. Ina ko, paliwanagi kang grasya mo, ang puso ni mga tao, butungan na mapasa imo. Pamibi sa ikaanom na aldaw. O pinaorog na inuuntukan asin pinaghingaloan in orog kadalisay na pagkamuot, o inang kabanal-banale, nakikimahera kami sa imo na mamidbid niya mo ang samong mga sala na samong mapagtangisan, tanganing maabot niya mo ang langit na kamurawayan. Kahirakan mo kami nindakulang pagkamuot sa kagurang ng tang Diyos, Magdalita o Berhen, o mahal na Berhen, nawarasan mo ang samong kalag, kan mapalad na pagkamuot sa Diyos, tanganing iyong magdanay sa muya ang gibong marhay, asin totoong pagkabuhay sa kabanalan, asin tawan mo kami nin marhay na pagkagadan, pati na ninahagad niya mo kay ning novena, ikahirak mo sa muya. Amen. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ning siring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itaumo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos siyaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, as inorog pa karahay ang sa iyong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pag-umaw na nama, asin ang aki, pati ng Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gozos que Nuestra Señora de Salvación. Berhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napaalaw na sumirong, Magdalita mong lilingon. Ilaw mo ang linalaom sa sakit si mong surugon. Ang dibotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa kalangitan, nin Angheles kabanal-banalan, sa magbagsikon mungaran ang infierno tinatakigan, minasarig ang kinaban sa pagsurog mo pagtabang. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panoning grasya, burabod na pararanga, apostoles, patriarkas, kabusinda na ginhawa, ngaran mo abdon misana, pagtabang mo nakikita. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panoning bagsik, kan ehersito sa langit, an infierno, an infeles, sindagabos na nanakig, masabi ang simong bagsik, urog na sa nanari. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon.
Ilaw kang nakakabangraw sa lawod nin kadagatan, ang tawong nangagsasakay kunyaon sa kahandalan, umapod simong pagtabang dailiwag maagaw. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka ni mga kastilyo, ang pagsurog pagtabang mo, ang nakakusog na gayo, urog sa mga deboto, ang umapod kan ngaran mo, day nanggad maaano. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog pa sa kabuyuhan, masabi ang sa imo ngaran, makakaligtas giraray, minsan ang napapandungan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa puso nin tawo na namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo na minsan suhay sa imo, magbabalik na totoo kung pagsurog kan ngaran mo. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan simong bangraw kaming mga makasalan, kan simong manto sang kuba haritugoting basuhay, kundi umibang mag-omaw duman sa kamurawayan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan simong pag-ampon asin pagkamaherakon, magdalitang padanayon ta iyuming linalaom, ang bagsik ni Diyos na poon na sa gabos para ampon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antifona, Santa Maria, tabangi ang mga makahirak-herak, suruga ang mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampuna ang mga kapadean, danguga ang mga babaeng deboto sa imo, asin ang sa imong tabang mamatean kang gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti akong makapag-umaw sa imo, Berhen de Salvacion. Tawan sa mo ang bagsik laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria, Berhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina kan Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Gawi ning pagdusay. Berhen ina mapag-ampon, ina kan Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 na taon na ikauya sa samuya, kami nagpapasalamat sa daimapilang na mga milagro para sa karahayan kan samong mga kalag, na iwinaras mo sa mo, poon ikaapodon asin arangon mi sa ngaran na Berhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Pano ka ning grasya asin kagayonan, ikaan panalmingan nin samong mga pamilya, halea sa samuyang mga banwaan ang mga maraot na gibukan demonyo, asin gibuhaan sa mong runa na paraiso ning kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan samong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan ning mga mag-agong, ang edukasyon Kristiyano kan mga aki, ang espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa, kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an ano manalaban sa tugon nin Diyos, urog na ang kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampuna ang mga pamayokan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubi kan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninungan. Bendisyon niya ang samong mga rugarin, ang gabos niya mong paghingowa, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan, sa bagsikan sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay lugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ka nama, kaiba kan aki asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahadi, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran ka nama asin aki pati ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Diyos maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Ang misa po niya tungon yan may intensyon pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Casa Ver Amore, Salvacion Mota and Family, Salando Family, Nelson Borrero and Family, Dr. Lynn Flores and Family, Captain Nino Vincent Flores and Family, Caroline Jane Flores Reyes and Family, petition for healing and recovery of Dailin Contigno Montalvo. Special intention, Mr. Andoy and Mrs. Arlene Mancera and family. Asin pagpamaibi sa gabos na mga kalag, urog na sa kalag ni Antonio, Rialina, Valentin, Josefina. Pagpamibi sa gabos na mga kalag, dulot ni Salvacion Mota and family, asin Malo Fremavera. Individual sponsors, Leia Culiat, Mr. and Mrs. Salvador Cama and family, Felipe Velarde and family, Josefa Cama, Fernando Colina, Gregorio 14, Ronaldin Peñaplor, Helen Sumilang, Mr. and Mrs. Teresita Cid and family, Salve Colar and family, Mr. and Mrs. Edward Arabe and family, Cristino Condino and family, Alwin Velarde, Mr. and Mrs. Domingos Cid, Mr. and Mrs. Adelaida Dasir, Emilita Serio, Yolanda Sirio, Mr. and Mrs. Adelaida Dasir, Marina Colanza, Mrs. Lydia Clerigo and family, Aldwin Colanza, Honorable Barangay Kagawad Erlinda Cerniches and family, Mr. and Mrs. Melwin Amor and family, Mr. and Mrs. Pipito Condat and family, Mr. and Mrs. Alwin Conrado, Mrs. Elena Convencido and family, Honorable Barangay Lowy Colanza and family, Barangay Secretary Diana Pagtakhan and family, Barangay Treasurer Judy Ann Reyes, Bariis Elementary School, Honorable SK Chairman John Marco Deres, Mrs. Nida Dasir, Carmelita Clerigo and family, Mr. and Mrs. Christine Clerigo and family, Gemma Condat, Mr. and Mrs. Ronald Cao, Misibis Integrated School, Honorable Barangay Captain Joseph De Vera and family, Mrs. Violeta Coderes and family, Mrs. Norali Andante and family, Toy Nacor and family, Mr. and Mrs. Ronald Porto and family, Lourdes Coltivo, Mr. and Mrs. Remedios Dacoya and family, Enrico Comida, Mr. and Mrs. Oldareco Coltivo and family, Mrs. Livy Coltivo Cama and family, Gineta Coltivo and family, Mr. and Mrs. Vivian Silon and family, Mr. and Mrs. Silosilo Domingo and family, Datiba Rubas and family, Norma Arabe and family, Mr. and Mrs. Jonuel Clerigo and family, Bernard Trinidad and family, Clerigo family, Chito Lorenzo Camara and family, Mirna Baite and family.
kayo na bago na. Pero dyan kayo, ito ka paso na. Anong tinamit kayo guys? Suikan nung... Diyos, maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Ngunya na sa ikaanong po kita ning aldaw, kang novena para kay Nuestra Señora de Salvacion. Matindog po ang gabos sa pagpuon kang banal na misa na pamamayuhan ni Reverend Father Joseph Salando. Kaugnahan na daling makakaagaw, uni ka uya sa samuyang tao. Kaugnahan na daling makakahalan, kami sa imo pinabuli. Unganin pagtiripon, mga matugang sa imong harong. Pagtuod niya mo lugod magraron, ikaandam na kami akon. Kauman na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tao. Kauman na daing makakahalan, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa kanom na aldaw kan sa tuyang pag nubina sa kaumawan
Ninuasa Senyor de Salvacion, agado niya to sa kagurangnanan magbiyaya, kita man siring ki Maria, maging mapakumbaba. Maghagad kita ng kapadawadan sa taong makasalang, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Mayroong manlugod sa tuong Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tuong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili ki Santa Maria ang Birhen, inakan para ligtas, nangungurog sa kapakumbabaan na sing kadukaan. Waras na namimibi kami na kaming nagsusunod kan siyang mga paarog, makautob din paggalang simo sa tunay na pagtubod. Asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Uli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagpadagos pagtaram sa mga aki ni Israel. Ako sanggatos may 2 polo ng taon. Sa pagkagurangon niya na aldaw, asindain na ako nakakaluwas laog, siring sa dati. Saro pa, sinabihan ako nin kagurangnan, na dai ako makakabalyo sa ibong kan Jordan. An kagurangnan na sa indong Diyos, iyo an manginginotan sa indo sa pagdakit kaiyan. Sa atubang nindo, tutunawon niya an mga banwaan dyan, tanganing masadiri nindo ang daga. Asin si Josue an manginginotan sa indo, siring sa sinabi nin kagurangnan. Gigibuhon nin kagurangnan sa sainda, siring kang ginibo niya kisihon asin kiog. Mga hadi kan mga Amoreo, asin sa saindang daga, narinunot niya. Ipapabihag sindanin kagurangnan sa saindo, asin gigibuhon nindo sa inda, susog sa gabos na ipinagbuot ko sa indo. Magmakusog kamo, asin magmaisog sa buot. Dai kamo matakot, asin dai magtakig sa atubang ninda. Hulitaan kagurangnan na sa indong Diyos, yaon kaibahan nindo. Dai kamo niya papabayaan, dai kamo isisikwal. Dangan inapod ni Moises si Josue,
Asin sa atubang kan bilog na Israel, sinabihan, magmakusog ka asin magmaisog sa buot. Hulitay ka an madara kan banwaan na ini sa dagang isinumpa. Nin kagurangnan sa saindang mga magurang na itatao sa inda. Ipapasadiri mo iyan sa inda bilang pamana. An kagurangnan, iyo an manginginotan sa imo. Kaibahan mo siya, dai ka niya papabayaan, asin dai ka isisikwal. Dai ka matakot, asin dai ka mahandal. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, iyo po ang simbag. An kahirasan nin kagurangnan, iyo an sa iyang banwaan. An kahirasan nin kagurangnan, iyo an sa iyang banwaan. Kaya aarangon ko an ngaran nin kagurangnan, ibabantog ko an kadakulaan nin satuyang Diyos. Siya an gapo, dainin kakundian. An sa iyang mga dalan, gabos katanosan. Simbag po. An kahirasan nin kagurangnan, iyo an sa iyang banwaan. Giromduma ang mga nakaaging panahon, horop-horopa ang mga taon, ka nakaaging kapag arakian. Haputaan sa imong ama, tauusipan ka. Ang mga matao, ang mga matua sa imo, tasasabihan ka, ang simbag po. An kahirasan nin kagurangnan, iyo an sa iyang banwaan. Kan itao kan kahorahalang kawe, an pamana sa katawohan, kan pagsuruhay-suhayon niya ang mga aki nin tawo. Tinalaan niya ang mga kasagkoran nin mga banwaan, susog sa kabilangan kan mga aki nin Diyos. Simbag po. An kahirasan nin kagurangnan, iyo an sa iyang banwaan. Hulita ang kahirasan nin kagurangnan, iyo an sa iyang banwaan. Ang kahirasan kan sa iyang pamana, iyo si Jacob. Ang kagurangnan, iyo sana ang namamayo sa iya. Dai siya nagmidbid, nin ibang Diyos. Simbag po. An kahirasan nin kagurangnan, iyo an sa iyang banwaan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas indo. Asin sa imong espiritu. Pagkakyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos nagrani kay Jesus asin nagapot si isayan pinakadakula sa kadaan nin langit. Inapod ni Jesus ang sarong sadit na aki, pinatahawa si nagsabi, totong sinasabi ko sindo, kung day kamo magin-arog kaining mga aking saradit, day kamo makakalaog sa kadaan nin langit. Ang sisay na nagpapakumbaba, arog kining aki, iyan ang pinakadakula sa kadaan nin langit. An may naako nin aki na siring kay ni huli sa ko, minaako sa ko. Ingowahon nindo na dai pag dispresyaron an saro kaining mga saradit na aki. Huli ta sinasabi ko sindo na sa langit ang sindang mga anghel, danay na nasa tubang ni sa kuyang langit noon na ama. Ano sa paguna nindo? Halimbawa baga, may sarong tao na igwang sanggatos na karnero, asin saro kay ni nawara, bako daw nababayaan niya, ang siyam na pulo, may siyam na kabuludan, asin hanapon ang nawara. Kung sa iyang makua, totoong sinasabi ko sindo, na ini sa iyang ikakaugma, urog kisa siyam na pulo, may siyam na dai nawara. Siringman bakong kabutanin sindong ama sa langit,
na mawara minsan sa ro man lamang kaining mga aking saradit. An marhay na bareta nin sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na apon po sindo mga tugang. Para sa ika-anom na aldaw, kan sa ting nobinaryo, ang tema sa laog kan Days of Stabat poon Day 4 to Day 6, Maria ang Diyos yaon sa imo. Asinan particular na tema ngunyan ang pagantabay nin mga disipulos ki Maria. The disciples behold Mary, their model and mother. Ang tataramon ni ang Diyos yaon sa imo. The Lord is with you. Na babanggitay ni pagkita nangangadji kan Hail Mary. Pagmidbid, siring kan pagmidbid ni Anghel Gabriel ki Maria, na siya mananggad, pano ning grasya nin hulita ang Diyos, yaon sa iya. Mala ta siya, ang ina nin Diyos, ina ni Jesucristo. Tunay na Diyos, dahil sa kapangyarihan kan Espiritu Santo, pero tunay man na tao, dahil man sa laman kan sa iyang ina, si Maria. Pano ning grasya, si Maria. Pero minsan sa siring na estado, siya sarong mapakumbaba sa satuyang pamibi, sa pagpuon, siya orog sa kapakumbabaan asin kadukaan. Ang sabi kan pamibi, orog sa kapakumbabaan asin kadukaan. Minsan, ina ni Diyos, siya mapakumbaba, dahil niya iniipinaghambog, kundi inako niya sa bilog na kapakumbabaan. Ano po ang kapakumbabaan? Humility na hinahagad sa to kan ebanghelyo ngunyan. Ang kapakumbabaan, iyon pagmidbid kan katotoohan, manungod sa sadirita, manungod sa Diyos. Humility, ang tataramo na Ingles, gikan po sa Latin na humus, humilitas. Asin iyan matitrace sa tataramo na humus. At sabihin daga. Pinapagirumdum kita, pag kita mapakumbaba, gikan kita sa daga, mabalik kita sa daga, gabos kita malalapa. Kaya dahil man na rason kita dapat na maghambog. Ano man ang gad ang ipaghahambog nin tao. Na ang gabos na yaon siya, gikan sa Diyos. Kaya ang taong mapakumbaba dahil siya nagmimidbid kan kaluyahan niya, kawaran niya, kundi nagmimidbid na sa iyang kapanuan na singkusog yaon sa Diyos. Si Maria Siring, siya nagsarig sa Diyos, pano nin pagtubod, kaya tunay na mapakumbaba. Ang taong mapakumbaba pa lang, midbid niya sa diri. Asin sa pagmidbid man na iyan, namimidbid din niyang gayo. Ang mahal na Diyos, asin itinatao ang angay sa Diyos. Pagsunod, pagsamba sa Diyos. Kaya kung ang tao, dahil natataong magsunod sa Diyos, ginigibo na sa niyan kung ano ang gusto niya. Kung ano ang kapritsyo kan sa iyang laman, ang sa iyang mga bisyo, mayo na nin pakiaram sa Diyos. Dahil na naglalaan nin panahon sa pagpamibi, asin pagsamba sa Diyos, ang taong iyan mahambog. Hambog. Dahil tunay na nagpapakumbaba, nagmimidbid sa Diyos bilang ginikanan kan sa iyang buhay asin kapanoan man na sa iyang padudumanan. Kaya kita naghihiling ki Maria bilang satuyang modelo asin bilang satuyang ina. Modelong aarugan sa iyang kapakumbabaan asin kadukaan. Satuyang man na ina na tunay na midbid kita sa satuyang man na pagkatao, kaluyahan man asin kakusgan. Asin sa pagmidbid na iyan, danay na nagpapamibi para sa satuya, gabos.
Magtindog po kita sin magdudot kan sa tuyong mapamibi bilang banwaan ni Diyos. Nagsasarig sa karahayan kan sa tuyong kaglalang asin kagtubos. Kita magsabi, kagurangnan bendisyon ni kami huli ki Virgen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, Holy Virgin Maria. Ang bilog na simbahan sa Kinaban, urog na digdi sa Diocese kan Legazpi, tanganing maipahayag ang lokal na simbahan bilang sakramento ng pagkamuot sa mga dukha, mga pamilya asin mga jóvenes, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami huli ki Virgen Maria. Ang gabos na mga lideres sa estado, asin sa saradit na simbahan in pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasangguban bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami huli ki Virgen Maria. Ang gabos na mga plano asin kamauotan kan diocesan pastoral plan, maghinguwa na mautob asin maging parte sa pag-uswag nin pagtubod asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami huli ki Virgen Maria. Ang gabos na mga nagdidiboto kay Virgen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pag-ataman, asin mamatean ang kaligtasan sa hawak asin kalag, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami huli ki Virgen Maria. Mamumuto na tabangi kaming makasaro kay Kristo sa pagikan siyang ina na si Virgen Maria. Dangugon mi ang siyang tingog asin arogon mi ang siyang mga padara. Uli kay Yesu Kristo, sa mong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Pag-umaw ng Diyos, sagot pa man. Magpamibi ka mo mga tugang, tinganingan sa ko asin, an sindong atang maako manlugod kan Diyos, amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakiako ay ning mga atang kan sa mong debosyon na sinwarasan, na kaming nagrorumdum kan gawi nin labi-labing pagkamot kan simong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen sa pagkamot simo, asin sa kapwa. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu, Itasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangalas sa kusugan kan gabot sa santos asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Mariang Birhen. Magpadakuda kami kan ugay mo sa magayagay niyang pag-umaw. Tatuto darakudang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak.
Kando ngawon mo ang simong surgoon sa siyang kapakumbabaan, asin itao mo huli sa iyan para ligtas nin tao. Anak imong si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya nukbo nin mga angeles nagsasamba kan si imong kamahalan, nagogma sa tubang mo sagkod paman. Nagarang kami na ipagbot mo na makasanong sindaan sa mong mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Palayan ng minaligid, sa ngaran kang kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo ding gabos ang kabanalan, kaining mga ating namimibi kami, pabanalakan ang bon kan simong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kumugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyamaning kali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na nasabi, Mag-ako kumugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabolosan para sindo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasanan, inipag-ibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretanya mo. Ang pagkabuhay mo diwat ipinapahayag, sa bola ikahagdato. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot si mo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asing kadis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan ang simong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa,
si Leon asin kan sa mga obispo, si Joel asin kan kabos na klero. Siring man, girumdumas sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostoles, sa singgabos na santos sa kay Topa, na kapagayagaya sa imo magkanigong maging kairas kan buhay, dadaing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan manakakaligtas na togon na simpi na tuod kan Diyos non na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadean mo. Mangyari ang bot mo sa daga, siring sa langit. Ang samong kakanon sa araldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos ng maraot. Namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan simong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan na sinmandigtas sa gabos. Nagkapurisawan mantang kami nagahalat kan mogmang paglaom. Asin pagdatong kan samong para ligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, an sa kong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan si imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninongan. Diyos na nagpaparakan mga kasala kang Kailangan maherap ka, Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalanan kan kilaban, maherap ka, Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan. Awin man kami o kagurangan, Uyan, Cordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
Paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa simong simbahan, nandadan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kay ning sakramento, masigkat na magdakaw, sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan, na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod pa man ni Birhen Maria, simong mapakumbabang surgoon, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filii Elie, a te suspiramus, gementes in lentes, in hac lacrimarum vale. Advocata nostra, ilus tuo,
benedictum fructum ventris tui, nobis hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Sigilibus amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficimeraretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, et a morte perpetua liberamur, per iundem Christum, Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Ang kagurangnan mapasingdo. Asin sa imong Sa espiritu. intercession ni Mahalay na sa Senyora de Salvacion, bindisyonan kamo nin Diyos na makakamhan, Ama, asinaki patin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva la Virgen! Viva! Isusunod po ang prosesyon.